Sari Gaham, sini tahuk media sangno, tini short notice longno sakla dema bagai narok jora komni bising tini phai sope manka, tini press meet kol khaijama hangkakai taklai bisi 1434 nono nogoro jeti prasa tongnai ro boro tiri palane tigi thangni tongo. Thai hangkakai don Moscow school beskango lamawo aro nagi DJ program or Christmas program sem khayo gajaga sem khlaijaknai abon bagai tini press meet call khaijaga tini o Nanonagar Tirim committee ni hini chongjak taro taklaini simisung sini tiprasarok oro bahike sem thanchaka tongmalai hini so jotono saitok lai sem tonglayo aboni committee ni president chongjak gai ko sini ani ngai ngai sini secretary ta plus tirini dangsa salamnai joto kusu naithori khlainai abo ngai sini dakoto jornal joto ni sino ngai sinoro committee tebo tongo hapono joto no boro haba thamo bagi sope malia hapono borono jong miawo meeting khlai jong khorta masugui tinini sakle muno sakle bagai jaro jakha gaban bagai no sini entire team rono belai hambai khaksang maro taklai obon puilla Nanonagaro samsa jangno thangui tongo abon bagai जों joto sini official procedure ja tongmani जों thano information na tongmani loud speaker use khaine na par जों joto no reply dekha hingkai जों tabuk taklai je sinoro panda जों jono thang tongo ajagao जों kemon guest of invite khaimalia tan bagai hingkai जों pulla obo chengna thangi tongo chengna thanga kai ajaga kwbangma resources dango abon bagai taklai जों simino mane contribute khai जों sini bisikata no lamsna dike thang tongo karon tamne bagai hingkai culture no narubnani culture no ti sini mukmutor narubnani hingkai sini culture no जों puila जों songsana nango bono revive khaina nango tabo जों nugui tongo hastewo development kok sale sini borok tangi development ya tangi aba hengya kok hingkai oron sanamu sungu sini culture no puila जों develop ma khaina sini culture no जों revive ma khaina obasa sol through sini tiprasaroni je nakungmani nang tong tabo abon bagai no je Nanonagar tiprasar je tongnaro taklai jotono palke phai abono wansugui baha kotor baino baha kwar baino gosilin dalekya taklai sen tiri khlai hudumbai sini Don Bosco boskango Nanonagar garo जों sini khaksang kami tongo happy bili tongo jengkhur kami tongo kami kathar tongo hingkai takasayang sarkar kami digi tongo aro kami rok ko bumung katal laja ngate tebo katal kami ni bumung oba kichin cover lai phai tongo hangka bo jotono gadalai जों thansa khai thumsa khai जों takla bisino जों kaham khai palan digi thang tongo hangko jago program bo जों uje state level kiba kwbangma jago kandam sarago block level district level ja khaiba se khaiba gala haipon sinoro program nai sini dangerously bo perform khaine takaisa sini je local rusam nai nong rusam tongman tongo aba heke chara bor rusam nai tai sini ajagao je baksa sini okaroni moni hik chong tongbayo bor sabun pambayo aba heke no जों locally babe ke जों chengnai boni basabutui te boni hik chong aba heke rachana khurung tongo aba heke no जों start khai जों sini Nanonagar tiprasar tongnaro जों aba heke no chengsai sini tiprasar dokarno जों pungnai karon tamne bagai hingkai जों kanyam se to जों jotono khlaio hapono sini agli wo जों khlai malaya nai tong tongkho tabo baksa chalairok
baksa bodolo klalai tongo astobol ground no ga wa hekeno jeng agulibo oba hekeno jeng mane pijano na je jaga chin tiprasa tongo jeng aborok no jeng rugui jeng agno kaham khai jeng khlai ma phungthai klai sini tamu main amna jeng tamun bagai oba ki botol ka taklai bisio hangga kai jeng wan suka o culture thru tise jeng thumsagi manai abon bagai no sini whatsapp group o jeng rujak tongo kha baksa hone mana jeng budu kha baksa tongkhanga kai jeng joto kusunu samung khaimano age no kobo so tongo bukung ne kha baksa tongkhai lapeng sumuri hor busumano hone nga thik aba hekena jeng a motor ro nahari no chutiri kha baksa hone jeng group kla laika kawa hekena whatsapp group o jeng pokto ro rohlai tonglayo aba hekena jeng khlainai engka kai taklai jotono no sung kobo jotono no koyo jotono phai jungno encourage paidi pal khai baksa kai jeng je aguli tongnai rok je phata ro thaya rok je ro tongnai rok gan gi tongnai rok jotono pal khai phai bedi tai no media ro no sung koyo no phai je chikon chapa nung thu obono bo kaisa seng coverage riman khanga kai seng chini tirpa hasel seng phunung manai aguli hawo no hawo oba heke tiri palejak tong tong hune ngai abon bageno tini jotono no khabai khubbai jeng nono nogo je tiprasa tongno jotono no kobogo jotono invite khayo no jotono phaidi event jodi no nor kaisa se pakro khaina musumo o program hangka kai no most welcome kaham jeta no voluntarily phai no participate khaina musuga kai no welcome ruo ngang tabu ang jaro nai sini secretary yang tongnai da tor no kothai thani darna boge bai chini takuk electronics media no tinini o jora kahamo norok chini kothai no awai mungdina ni norok tini or manjak thakya bai no khatong thok khatung mani nadi chung oro norok no ringmani lukuni bu sango chini kokno awai mungdina ni bagai sung tansa khai kha baksa khai jung chini buskangni koborok new year tiring no sung celebration khainan thangai tong gayo chini program ni convener srai kai sawi khana dikha aro kun fanatei aro huja krei sung aba hakeino chini program sung masangrit chanana bagai jeng wansuk lajak chong lajak chini je families tongmani families ni bisingo no je sanma kereng kok sana kereng konthene kereng borno tino sung ko khlainai to chini program no sung masangrit chanana bagai chai chobainai hor digoro jeng kek lainai kek daboya ko jeng krekar soboya ko chini program no nai angkai next fungo angkai sung chini bisi ketal no masangri goron riwe koi lai thamono pogoi buskamo kaham kai thalainan bagai sung bahai kai yapri chelainai yak bayak romdai khabaksa khai koi jotto nuisi dofani tiprasarok no ang kobognai chini oro kuno controversies sung tubuna thanglaiya tamna Himalaya chini thansa nango o thansani mari no sung pala baksa kai no sung masangri tlangai chini thasingo sai thangka chini je procedure aborok jotono paipe bika tabuk sung stage tangani jang chengnai na kai aboni yagulo chini je samung abosung kaham baiti sai talang hanai ta kaisa chini budget dok ko limit sung budget kai kolayo sung chini oroni bisingo sung abono mosang leti nai sanan bagai wansu baja angkai au haikaino kereng tayo celebration khlai lenai
नगर आमसायो जों सेलिब्रेसन खालामना थांगोनायो त्रिपुरा हास्टेनि चिनि नैजि दफानि त्रिपुरा सरक बेबाक साइमानो नगर ताबुक मिनि चिनि दफा करी हिमानी न 70% हनै चंगै मानो बरनि बसं कै 30% ताक जों फान्दाक जा आवनोगन जों अर ट्रेनिं खालाया कोई जों चिनि फान करा जों खाबाकसा जों खुनगुरि लायनाय बेले के हामनाय मीडिया पर्सन न जरा मानथे के जुनो माइके न जरा फैया कोनै हेल्थ बेबायदि जे सामानि कक चिनि जे साइखलाइगा सा साइखलाइगा मनो मेन कक बिसिंगां के गुरु थालिया काम के अपनी संभव फैया कोनै जे चिनि मेलान समय फैया जुनाबो जराली हेल्प खैने बगै कोइ कोयो असनो क हमबाय lo am hai rok la kha khajangnai am jaga abo je sin bor khlaina musungna hingakai bor mus welcome phai khlai tai to obon bagin sungtini non truthi o awe mung na musungu karan chini man power aba heke je time rimane ta sakuri joton habo thang to tomai ma ba gamon bagin je food festival khlaina ro musung khanga kai bor khlai mam phayo aro to jaga to kabama to kine kinaro ummukitin phalma jaga rabo wahan phalma jaga rabo aro kabama khayo no phalman phe dal bidal tamka chini chamuno phalma ko joton se besung nai masung jara pabu pajugo tabu boro sari go ka aw bangai kai wahan hangja tohan hangja a hangja aboro ko to mani to tabu ngang kha ko atini salo judino ba heke je musung nai ro joton phai khlai pekhenga kai bor ka hamno hamnai tai kaham kan borobo sel khlai bana kha khai busuk zoran simi busuk zora khajang sem suru khainai mana program chakte to iko 7 ni simi official sun program cheni thanai kai barta angka tanong joton saimono tidin jogote bisikatal phayo angka singa pro angka kai sung sati sokpam kara soknai abun pora ada gontoron bisingo kai ekta ron bisingo sung Private na ba heke sini plan karon sung hot ko kai tong thaya karon oba heke bo program koto ya ba sini bo kai tom kai DJ wrestling perform khaine ab kaisa sung sini tare kaham program to kai kasaro hum kai je sini program hum kai to oba heke cycle se tirin sini welcome ko kok tong nai abni yagulo hum kai tirin tamo abno Sukurguri saya kenal bagai message tahu nai, amun ya kalau kakak jasi ni gana gini ni, sum gas rimani tahu thaja kami saka kaksang happy billy, jangan guru kami kata kalau para abah itu jatuh ni ko adon sorong no, sum borni kau robo sum kenal lainnya, abah kan share kelai sum tahu lainnya, abah ya kalau pakai kan sum program sini kerja cikgu dua kata program tahu apa cengar nai. Kamu pore kana sini dijarasile perform khai thang sele la bisikatal phaipur gakai sem chati hom sang chobi sem lab sungnai masalai ne tokthok ne aba hekeno sem program pairo nai organize ne book kisa organize gakai obosem oba hekeno ro sem non ga tipasa tongnai ro aba ke tongka sem WhatsApp group khai sem selam laika Khabaksa group ni laika. Abang seng jotono khobna musugo je sini non tiprasa tonga no. Abang bagai seng non tiprasa ahke abang yang no sini mane je organize je no something nai min committee awa ke songjata. Awa ke songja ka committee no nai to kai tlang thalai dei. Main nga kai inclusion thangda saita thansa Jangan tancan ni malino nahari kha baksa ni malino nahari no jangan mungkin jatuh non tiprasa tonga no jatuh no pau kai jangan bahaya palai ne jangan kemno kiblo musuh kan jatuh tiprasa or bisikata jatuh sini no awan bagai no awan no pau kai kelale